menerima sumbangan untuk Barisan Muda Umat, di mana sumbangan ini dengan jumlah totalnya 10.200.000 rupiah. Sumbangan ini merupakan sumbangan dari masyarakat Aceh di Kota Batam, yang terutama sekali di Kecamatan Sekupang dan Rayon Sekupang. Terima kasih atas segala perhatian dan partisipasinya terhadap diri. Baik, sama-sama. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan donasi BMU di Gampông Matang Panyang, Kecamatan Seuneuton, Aceh Utara, berjumlah 1 juta rupiah. Sekali lagi, penyerahan donasi BMU di Gampông Matang Panyang, Kecamatan Seuneuton, Aceh Utara, berjumlah 1 juta rupiah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan donasi BMU di Gampông Tanoh Anoe Matang, Kabupaten Bireuen, berjumlah 2.027.000 rupiah. Sekali lagi, penyerahan donasi BMU di Gampông Tanoh Anoe, Kecamatan Jangka, Kabupaten Bireuen, berjumlah 2.027.000 rupiah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan donasi BMU di Gampông Rambot Adan, Kecamatan Mutiara Timur, Pidie Jaya, berjumlah, Pidie, ya, berjumlah 1.194.500 rupiah. Sekali lagi, jumlah donasi di Gampông Rambot Adan, Pidie, berjumlah 1.194.500 rupiah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan donasi BMU atau WPU di Gampông Tambun Tunon Keureuku berjumlah 507.000 rupiah. Sekali lagi, berjumlah 507.000 rupiah. Terima kasih. Penyerahan donasi BMU di Gampông Matang Sijuek Teungoh, Kecamatan Baktiya Barat, Kabupaten Aceh Utara, dengan berjumlah total 545.000 rupiah. Berjumlah total 545.000 rupiah. Terima kasih. Sumbangan dari Gampông Rambot Payong untuk bantuan BMU dan WPU. Berjumlah Berjumlah 381.000. Terima kasih. Penyerahan donasi BMU dengan jumlah Alhamdulillah, sumbangan kamoe nyang na bak masyarakat gampông Sijuek dengan jumlah juta, kamoe bak Allah Taala beubeurkah untuk sumbangan peugöt rumoh BMU. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan donasi BMU di Gampông Pante Baro, Kecamatan Juli, Kabupaten Bireuen berjumlah 2.085.000 rupiah. Sekali lagi, penyerahan donasi BMU di Gampông Pante Baro, Kecamatan Juli, Bireuen berjumlah 2.085.000 rupiah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyerahan donasi BMU di Gampông Nasah Blang Bireuen dengan jumlah 5.017.000 rupiah. Sekali lagi, penyerahan donasi BMU di Gampông Meunasah Blang Bireuen dengan jumlah 5.017.000 rupiah. Terima kasih. Penyerahan donasi BMU di Gampông Lancang Barat, Dusun Tanjung, Kabupaten Aceh Utara, dengan berjumlah 700.000 rupiah. Terima kasih. Betul dah, udah. Penyerahan donasi BMU di Gampông Lipah Rayeuk Jeumpa berjumlah 1.174.000 rupiah. Sekali lagi, jumlah donasi BMU di Gampông Lipah Rayeuk Jeumpa berjumlah Rp1.174.000. Terima kasih.